Бур лун. Эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева. И талун гӧсть — тайӧ Савин нима драма театрын ворсысь Алёна Доронина. Алёна, бур лун. Чолӧм. Медводз зэв ыджыд аттьӧ, мый локтін миян студияӧ. И талун мир пасьтала пасйӧны театр лун. Ме чолӧмала тэнӧ тайӧн луннас. Аттьӧ. Тайӧн гажнас. Да, и тэ пӧртӧд, наверно, ставсӧ телевизор видзӧдысьясӧс, кодъяслӧн олӧмыс кыдзкӧ йитчӧма театркӧд, театрын ворсысьясӧс, театр радейтысьясӧс. Тэ театрын 2016-ӧд восянь? Сійӧ кыдз штатын, да? Да, да. Таӧдз студенталігӧн? Студенталігӧн, да. Ну, ворсын, да. Неыджыд рольяс, дзоляник. Тэ пӧртӧдін, мый тэ лоан актрисаӧн? Эг. Дзоля дырсянь радейті сцена. Но думын эз вӧв, мый ме кыдзкӧ ассьым олӧмӧс сценакӧд йита. Быдсямаыс профессияыс юрам вӧлі, но некыдз не сцена. Сідзи лоис, вот олӧмыс сідзи ачыс бергӧдіс, вот мый ме лои татӧн, театрын. Ну, телевизор видзӧдысьяслы неуна висьтыштам. Тэ ачыд Удора районысь, да. Глотово. Глотово сиктысь. Сиктысь. Удора район, зэв ылі район. Да, вывтіын. Да, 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 кыдз мукӧдыс шмонитӧны, кыдз тэ сэсь петін, да, понъяс вылын сэні. Да, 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 понъяс вылын, да. Да, да, да. Да, но, шуам, радейтін, да, сцена, сиктса сцена, уна сиктса челядь та пыр мунӧны, сиктса клуб пыр, да, выступайтӧны, да, мый. Но оз ставыс лоны театрын ворсысьясӧн. Да. Мыйкӧ, да, отсаліс. Мыйкӧ йӧткыштіс. Ну, мый йӧткыштіс. Менам вок йӧткыштіс сэтчӧ, да, сійӧ шуис, мый сійӧ ачыс тоже велӧдчис гимназияын, так сійӧ балалаечник, и сійӧ шуис, мый гимназия искусствын эм театральнӧй отделение. А вот тэ вывті бура сцена вылын смотритчан, меным шуӧ, видлы, гашкӧ, мыйкӧ лоас. Ну, ме думышті, а мыйла и аб. Ну, вай ветла. Оз кӧ примитны, но оз и примитны, мый сэсся каран. Муні, поступиті и куті велӧдчыны гимназияын. И сэсся вот ыджыд сцена вылӧ петі и гӧгӧрвои, мый тайӧ меным кажитчӧ. Первойсӧ вӧлі вывті страшнӧ, потому что деревняын сцена, да, сиктса сцена, и ыджыд сцена, тайӧ вывті разнӧй тор. И первойсӧ вӧлі вывті страшнӧ, а сэсся нежӧникӧн, нежӧникӧн кутім профессионализм или кутшӧмкӧ мастерство, и сэсся меным заводитіс кажитчыны, и ме гӧгӧрвои, мый ме кӧсъя татчӧ кольччыны. А мый медъёна кажитчӧ? Кажитчӧ сійӧ, мый тэ верман ассьыд кутшӧмкӧ, ог тӧд, эмоцияяссӧ, кодъясӧс тэ быдлунъя олӧмын он петкӧдлы, верман петкӧдлыны сцена вылын. Да, тэ сцена вылын верман бӧрдны, серавны сэні, ог тӧд, йӧйталыштны. Быдлунъя олӧмын тэ он мун магазинӧ, ну да, он кут сэні, да, мыйкӧ петкӧдлыны. Либӧ тайӧ сійӧ тӧдӧмыс, мый тэнӧ кодкӧ аддзӧ, кор тэ тайӧ ставсӧ вӧчан, кодкӧ видзӧдӧ тэ вылад. Наверное, и ӧтикыс, и мӧдыс. Ставыс по чуть-чуть. Даже ёнасӧ ог вермы шуны, мыйла тайӧ профессия сэтшӧма кыскӧ. Но эм кутшӧмкӧ сэтшӧм невидимӧй тор, мый сетӧ тэныд вын овнысӧ. Вывті удивительнӧй профессияыс, потому что первойсӧ думайта, но мый, петін, сьылыштін, йӧктыштін, но мый сэні сэтшӧмыс. А вот именно кор заводитан ворсны кутшӧмкӧ рольяс, сэсся пыдісьыд аддзан сэтшӧм тор, мый действительно олӧмас бы тэ эн тӧд, мый тэ татшӧм тор вылас способен вообще. И кутшӧмкӧ вынъяс петӧны. И сэсся вот зрительсяньыс кор сійӧс откликсӧ получайтан, и сылы сетан вочавидза, сэсся сэтшӧм интереснӧй кутшӧмкӧ впечатление, ощущение вот сылысь лоӧ. Зэв ёна сійӧ моментыс всё равно кажитчӧ. Ме думайта, став артистыслы сійӧ всё равно кажитчӧ. Мед даже если кӧ залъяс пукалӧ ӧти морт, получайтчӧ, мый ті энергиянас вежсяныд ёрта-ёртныдкӧд. И интереснӧйджыка овнысӧ лоӧ. Ну вот шуӧны, да, энергияӧн вежсьӧны, энергообмен, да, сэтшӧм, зрительсянь энергия, нӧшта мыйкӧ. Но быд мортлӧн аслас энергияыс. Быдӧнлӧн сійӧ разнӧй, торъялӧ. И сійӧ, ог тӧд, мортыс кылӧ, вот, сцена вылас ворсігмоз, артистыс кылӧ сійӧ, кутшӧм энергия залыслӧн. Да, да, да. И кыдз сійӧ кывсьӧ, кыдз? Но тэ петін, ворсан, даже медводдзасьсӧ, мукӧддырйиыс вӧвлӧ сідз, что тӧкӧ занавесыс воссьӧ, а тэ пукалан занавесас, и тӧкӧ занавесыс воссьӧ, и вот быттьӧкӧ сійӧ кутшӧмкӧ лолалӧм. Тэ вот он аддзы сійӧс, но гӧгӧрвоан, мый залйыс зэв добродушнӧй тіян дорӧ и виччысьӧ, и сійӧ, сылы зэв интереснӧ, мый лоӧ водзӧ. И сійӧ тэ чувствуйтан, тэ даже он ӧр объяснитны, кыдзи сійӧ уджалӧ. А мукӧддырйиыс, вот тэ ворсан, мыйкӧ 10 минут коли, даже первой актыс нин уже помасьӧ, и гӧгӧрвоан, мый залйыс зэв скептическӧя ті ордӧ относитчӧ, и быттьӧкӧ виччысьӧ, но-но, мый водзӧ лоӧ, мыйкӧ тайӧ неважнӧ тон ворсанныд. Вот, тэ сійӧс он ӧр, то есть залйыс кыдз молчитӧ, сідзи молчитӧ, да, найӧс да там ог шу, что хлопайтӧны, допустим, если кӧ тэ ёна найӧслы кажитчан ли мый ли, или ёнджыка сералӧны кыдзкӧ, но вот по ощущениям тэ сійӧс гӧгӧрвоан, мый залйыс талун либӧ тэ дорӧ бура расположен, либӧ абуджык. Ну и кыдзи ворсны, кор залйыс тэнӧ оз ёна кӧсйы, да, он ёна кажитчы залыслы? Вот мукӧдыслӧн эм сэтшӧм, ну, ог тӧд, ошибкасӧ позьӧ шуны ли оз, но кор тэ чувствуйтан, мый залйыслы мыйкӧ оз кажитчы, заводитан ёнджыка быттьӧкӧ асьтӧ петкӧдлыны. Вывті ёна ворсны да мый да, медым кыдзкӧ залсӧ расшевелитны. Но вот сійӧ вывті мӧдӧрӧ вермас тэнӧ сгубитны. И залйыс сэки, зрительыс вообще понимайтӧ, что, ну, всё, тайӧ лёк актёр, мыйкӧ кутіс ассьыс петкӧдлыны, ворсны оз куж, заводитіс тані кривляйтчыны да мый да. Но колӧ в этом случае просто сьӧлӧмтӧ восьтыны и до конца ворсны, мый вылӧ тэ татчӧ сцена вылас петін, медым, но кутшӧмкӧ тэ всё равно мысль зрительыслы колӧ донеситны. И медым сійӧс мыйкӧ карны, донеситны, вот, тэ сійӧн мысльнас просто мунан до конца, и всё, ну, мый сэсся верман карны. Но вот талун кӧ сэтшӧм зрительыс. Тэ вот сэсся он пет да он шу, ну, вайӧ мыйкӧ зэв нин сералышт ли мый ли, ми вот тані ворсам, уджалам, да. Мыйкӧ вӧчӧй. Но кыдз эм, сідз эм. Колӧ ворсны до конца. Гашкӧ, вот, спектакль помас, кодлыкӧ сьӧлӧмас ми всё равно воам, и сійӧ мыйкӧ гӧгӧрвоас, и шуас: «Ну да, вот ме ӧні мыйкӧ гӧгӧрвои». И ме аслам олӧмам мыйкӧ, наверно, вежа, кутшӧмкӧ думъяс, кутшӧмкӧ действиеяс. Но сыа залыслӧн тайӧ реакцияыс торъялӧ мыйысь, тайӧ спектакльыс, либӧ кутшӧмкӧ асланыс настрой, да, настроение, сы вӧсна мый, шуам, вот драма театр пуктӧ оз сӧмын сэтшӧм классическӧй спектакльяс, тіян эм и спектакльяс сэтшӧм, ог тӧд сійӧ кыдз шуны, ёна кутшӧмкӧ современнӧй ли. Ну, сійӧ да. Жӧ классикасӧ пуктанныд кутшӧмкӧ мӧд нога. Мӧд нога. Вот, зрительыслӧн кутшӧм реакция, шуам, да, «Идиот», да, кодӧс ті пуктанныд, сійӧ торъялӧ. Сійӧ абу классическӧй спектакль. Сійӧ зэв интереснӧй, да, ме видзӧді, мен зэв ёна кажитчӧ. Но тайӧ мӧд спектакль. И зрительыс, код уна во ветлӧ театрӧ, локтӧ и виччысьӧ, гашкӧ, кутшӧмкӧ классическӧй постановка, да, аддзӧ дзик мӧдӧс, сылӧн реакцияыс дзик мӧд. Ну вот, сійӧ тоже верман гӧгӧрвоны. Бӧра жӧ, если кӧ томджык йӧзыс локтӧны, да, татшӧм постановкаяс вылас, даже если кӧ найӧ спектакль чӧжыс пукалӧны и ни ӧти шы оз сетны, тэ всё равно гӧгӧрвоан, кутшӧмкӧ интерес выйым. Ну, найӧ видзӧдӧны, тэ всё равно мукӧддырйиыс вӧлі, что тэ зритель вылас жӧ видзӧдлан, и гӧгӧрвоан, мый налы интереснӧ. А вот мукӧддырйиыс, да, если кӧ ыджыдджык поколение йӧз локтӧны, да, классическӧй постановка видзӧдлыны, а тані татшӧм торйӧн, найӧ да оз жӧ гӧгӧрвоны, мыйкӧ оз жӧ воспринимайтны да мый да, гӧгӧрвоан жӧ сійӧс, но бӧра жӧ кӧсъян, медым мыйкӧ всё равно зрительыслы воис, потому что тайӧ режиссёрлӧн задумка, и тайӧ режиссёрлысь задумкасӧ колӧ сійӧ вайӧдны зрительӧдзыс. То есть ми как посредники, да, вайӧдам это до зрителя. И вот сійӧ колӧ мысльсӧ наяслы всё равно сетны. Сэсся босьтасны найӧ или оз босьтны, сійӧ налӧн дело. Тэ нинӧм он вермы сійӧн вӧчны. Но ассьыд уджтӧ колӧ всё равно вӧчны. Заводитім сы йылысь. Удж, режиссёрлӧн мӧвп, кодӧс артист пӧртӧ олӧмӧ. Да. Да, шуӧны, мый сійӧ артистлӧн пет сцена вылӧ да ворс. Ворс да сійӧс велӧд рольтӧ и висьтав кывъяссӧ. Но тэ он прӧста висьтав. Тэ збыль режиссёрлысь кӧсйӧмсӧ пӧртан олӧмӧ. Вот сійӧ кутшӧм удж? Кутшӧм тайӧ зэв сьӧкыд, мен кажитчӧ, удж. Сы вӧсна мый ӧтитор тэ аддзан, мӧдтор режиссёр аддзӧ. Вот сійӧ да. Вӧвлӧ сэтшӧм торйыс, мый тэ кор лыддяныд, кор застольный период, кор тэ рольтӧ ассьыд первойсӧ аддзан, тэнад ӧти мӧвпъяс. Ну, быд мортлӧн ӧд сідз, да? А режиссёрыслӧн дзик мӧд. Тэныд первойсяньыс колӧ, во-первых, рольтӧ вӧчны, кыдзи тэныд режиссёрыс шуис. И сэсся водзӧ ставсӧ овмӧдны внутри спектакля. И мукӧд актёръяскӧд тшӧтш. Сьӧкыд вӧвлӧ, унджык гӧгӧрво, он вермы юрас мӧд мортыслы пырны. Но договаривайтчан, уна сёрнитан, юасян, кыдзи мый, а мыйла тадз, а мыйла сідз. Но сэсся кутшӧмкӧ гӧгӧрвоӧм лоӧ, мукӧддырйиыс оз, но карны нинӧм, сэтшӧм профессияыс, но старайтчам всё равно гӧгӧрвоны. Иначе некутшӧм спектакль оз ло. Мӧдан кӧ споритны, мӧдан кӧ сопротивляйтчыны, нинӧм оз ло. Тэ ассьыд мӧдан ворсны, а спектакльыс дзик мӧд йылысь. Сійӧ кыдз кӧсъян. Сідзи вӧч. Но а тайӧ роляс пырӧдчыны кужӧмыс отсалӧ олӧмас? Сійӧ жӧ мыйкӧ коркӧ тэныд колӧ корны кодкӧлысь, тшӧктыны вӧчны, кутшӧмкӧ, ог тӧд, гашкӧ, йитчӧма дзик мӧд, олӧмас мӧд сферакӧд, кутшӧмкӧ, ог тӧд, сэні документъяс вӧчны, нӧшта мыйкӧ. Вот тайӧ рольяс ворсны кужӧмыс. Конечно. Вӧвлӧ сэтшӧмыс часто, мый со пукаланыд, ну, допустим, подругаяскӧд пукаланыд, сёрнитаныд, ставыс бур, ставыс ладнӧ, сэсся тэныд кодкӧ звӧнитчӧ. Тэ трубкатӧ босьтан, сразу вывті деловӧй. Алло, здравствуйте. Быттьӧкӧ и абу тэ сэсся ставным шуан, но мый нӧ тэ бара актрисаысян. Вот сэтшӧмыс вӧвлӧ, что мукӧддырйиыс колӧ асьтӧ киад босьтны, и кутшӧмкӧ даже роль ассьыд накидывайтан, медым тайӧ ситуацияас лоны как рыба в воде. Ну, медым кокньыджык тэныд вӧлі, да, взаимодействуйтны йӧзыскӧд. Вот, и вот мукӧддырйиыс зэв ёна отсалӧ, зэв ёна. Потому что олӧмас ме вот сэтчӧдз пока эг татчӧ профессияас во, вӧлі сідз, мый меным вӧлі вывті страшнӧ, ме вӧлі ӧтикысь пуа да мӧдысь, а мам меным шуӧ, но тэ ӧд ыджыд нин. Но вот тэныд аслыд ковмас тайӧ олӧмас кыдзкӧ йӧзыс дорӧ обращайтчыны да мый да велӧдчы. А сэсся вот ме пыри татчӧ сфераас, и меным лои кокньыджык, ме тӧда, кыдзи йӧзыскӧд сёрнитны, ме тӧда, кыдзи обратитчыны да мый да. Но уже нин йӧзсӧ, потому что заводитан чувствуйтны, да? Через эту профессию заводитан чувствуйтны йӧзсӧ бурджыкас. Потому что кор рольястӧ готовитан, даже эм сэтшӧм раздел, кор велӧдчан, наблюдение за людьми. Колӧ йӧз бӧрсяс видзӧдлыны. Мукӧддырйиыс даже петан ывла вылӧ, тадзи гуляйтан, видзӧдан, коді син вылад усьӧ, интереснӧй персонаж, видзӧдан, мыйла сійӧ сідзи асьсӧ ведитӧ, мыйла тадзи сёрнитӧ, кутшӧм сылӧн возраст, эм семья или абу, и чувствуйтан мортсӧ. И водзӧ бӧрынас сійӧс петкӧдлан. Вот. И вот сійӧн намного кокньыджык меным лоис олӧмас. Артмӧ, вот, да, социальнӧй рольяс, ми жӧ ставнымлӧн эм кутшӧмкӧ социальнӧй, гортын ми ӧтик роль, тані удж вылын ми мӧд роль. Артмӧ, вот актрисалӧн тӧдӧмлунъяс, артистлӧн тӧдӧмлунъяс отсалӧны и социальнӧй рольяссӧ бура нуны, ворсны. Ну, семья пытшкад. Всё равно, конечно, сійӧ оз, наверно, ёна отсав, потому что сэні тэ вот без, кыдзи маскаястӧг да мый да, вот кутшӧм ачыд пытшкӧсад эм. И тэ найӧскӧд сідзи и олан, и сёрнитан весь. Сэки ставыс отбрасывайтчӧ на второй план, кыдз тэ гортад пыран, всё, тэ просто Алёна. Просто Алёна. Абу актриса, абу сэтӧн кутшӧмкӧ Ольга Степановна ли мый ли, тэ просто Алёна. Но и, наверно, ог тӧд. Может быть, и отсалӧ, ме даже сы йылысь эг думыштлы, отсалӧ сійӧ или оз. Но сійӧ окоталуныс, шуам, вот, сійӧ, кыдз жӧ нӧшта, пытшкӧсса демонъясыс, да? Сійӧ вот корӧны найӧ тшӧкыда, позьӧ жӧ лоны актрисаӧн. Позьӧ жӧ тані ворсыштны. Тэ жӧ кужан. Ну, наверно, оз. Оз. Оз, да. Ме ог думайт, наверно, оз. Если кӧ вывті ёна сійӧ олӧмад сэсся пыртан, сьӧкыд сэсся асьтӧ. А он кут аддзыны сійӧс границасӧ, да, границасӧ, да, сэсся воштан. Сэсся иначе шизофрения, кыдз миян шуӧны вӧлі, мастеръяс шуӧны, шизофрения, дзены вой. Видзӧдӧй, кӧні тэ ачыд да кӧні тэнад рольясыд. Вывті ёна кӧ, ми кӧ присваивайтны, сэсся водзӧ верман йӧймыны. Вывті уна, потому что тэ он ӧтик роль ворс. Уна рольяс эмӧсь, да? Ну, каднас сэсся водзӧ ставыс набирайтчӧ, сэсся быдлаысь кӧ босьталавны ставсӧ, и йӧймыны позьӧ. Да. Да, сійӧ жӧ кӧсйи висьтавны, мый раздвоение личности. Да, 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 запросто. Да. Миян ӧні лоӧ зэв дженьыд реклама. Кольччӧй миянкӧд, эмӧсь юалӧмъяс, реклама бӧрын ставсӧ лыддям. Ми бара веськыд эфирынӧсь, «Ми тані олам» уджтас, и студияын талун гӧсть — тайӧ актриса Алёна Доронина. Да, заводитім сёрнитны сы йылысь, кыдзи рольяс олӧмын отсалӧны, рольяс ворсны кужӧм. И эм со татшӧм юалӧм, Александр Пивкин юасьӧ: медся интереснӧй роль? Медся радейтана юалӧм, сьӧкыд шунысӧ. Быд кадӧ эм аслас радейтана роль. Потому что тэ туан, и рольясыд туӧны, и талун сьӧлӧмкылӧмъясыд ӧти, а аски мӧд. Талун ме верма шуны, мый медся радейтана рольяс. Тайӧ «Свадьба с приданым», Ольга Степанова и «Маша. Три сестры». Вот сійӧ кык роль. Тайӧ классическӧй спектакль. Да, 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 да. Но «Свадьба с приданым» сэтшӧм важ пьеса, да, соцсоревнование, сэн колхозъяс, нӧшта мыйкӧ. И мен кажитчӧ, сійӧ кутшӧмкӧ уже и темаыс нин важмӧма, либӧ абу? Ёнджыкасӧ темаыс даже абу колхозъяс йылысь, да, а кыдзи йӧз костса, да. Кыдзи йӧзыс олӧны, кыдзи взаимодействуйтӧны, кыдзи отсасьӧны ёрта-ёртныслы. Ёнджыкасӧ сійӧн. Но, понятно, общӧй уджысь, да, и сійӧн петӧны взаимоотношения кутшӧмкӧ. Быд удж вылын ведь сідз. Что татӧн «Юрган» вылын, да? Ӧтик ыджыд коллектив и взаимоотношенияс кутшӧм йӧзыслӧн, да, на костын. Миян театрын зэв ыджыд коллектив, да, кыдзи миян сідзи быдлаын и олӧмас, и весь. И ёнджыкасӧ, наверно, сійӧн и йӧзыслы кажитчӧ, сы вӧсна мый вот радейтчӧмъяс, сьӧлӧмкылӧмъяс, кыдзи вот дружба, отсасьӧны йӧзыс ёрта-ёртыслы, потому что ӧні быттьӧ что этша сэтшӧмторйыс олӧмас. Йӧзыс быдӧн за себя, ачыс олӧ, кыдзи кужӧ, аслас бочкаыс мыйкӧ сэн гудрасьӧ, йӧз вылӧ дела быттьӧ что абу. Вот. А тані мӧдӧрӧ ставыс вот сідз, йӧз отсасьӧны ёрта-ёртныслы. И сійӧ зэв бур. Йӧзыслы сійӧ окота аддзынысӧ. Мый сразу сьӧлӧм вылад шоныд лоӧ после этого спектакля. Со татшӧм юалӧм, Ирина Оплеснина юасьӧ: здравствуйте, сьӧкыд-ӧ рольсянь рольӧ вуджны, шуам, ӧтикыс вот бур, положительнӧй, а мӧдыс лёк? Сьӧкыд. Мукӧддырйи зэв сьӧкыд, особенно сэк, кор ӧти лун сетсьӧ. Вот талун тэ ворсан сэтшӧм спектакль, допустим, сійӧ жӧ «Свадьба с приданым»-сӧ. А мӧд лунас тэ ворсан уже, кыдз шуасны, мортӧс с низкой социальной ответственностью, допустим, «Игры в фанты». Дзик разнӧй кад, дзик разнӧй йӧз. Вообще некыдзи ас костас оз йитчыны некыдзи. А ӧти вой только. Тэ талун ворсін, вой узин, мӧд лунас тэ мӧд мортӧс должен ворсны. И мукӧддырйи сы вывті сьӧкыд лоӧ, потому что колӧ кад. Медым рольсӧ сійӧс аслыд присвоитны, всё равно колӧ кад. Но сэсся волю в кулак, пуксин ӧтнад, медым тэн некод эз досадит, пуксин, думыштін, ставсӧ вспомнитін, кыдзи мый, предлагаемые обстоятельства, и всё. Но и партнёръясыд, конечно. Куштӧ кӧ сійӧ, партнёръясыд зэв ёна, конечно, отсалӧны. Натӧг бы нинӧм эз ло. И ёрта-ёртныдлы векыс отсалӧны. Да. А кутшӧм рольӧ кокньыджык пырӧдчынысӧ? Тайӧ кутшӧмкӧ, гашкӧ, комедийнӧй, гашкӧ, шуӧны тай, вот кывлан пыр артистъяссянь, мый комедийнӧй рольяссӧ ворснысӧ сьӧкыдджык, шуам, драматическӧй рольяс кӧть ӧткодявны. И сійӧ, и сійӧ сьӧкыд. Ог шу, что тайӧ кокньыджык ли, тайӧ сьӧкыдджык ли. Меным мый сійӧ, мый сійӧ рольясыс дзик ӧткодьӧсь. И сійӧ сьӧкыд ворсны, и сійӧ сьӧкыд ворсны. Быдлаӧ колӧ гӧтӧвитчыны. Абу сідз, мый тэныд сетісны текст, тэ лыддин, а, но мый, ме тайӧс ворса. Тайӧ меным нинӧм. Быдлаӧ колӧ кад, лыддян. Сійӧ первойсяньыс быттьӧкӧ восьтан текстсӧ, сэні нинӧм сэтшӧм сьӧкыдыс абу, а сэсся кор кутан разбирайтчыны, коді кодлы мый вӧчӧ, кутшӧм взаимоотношения да мый да. Сэсся гӧгӧрвоан, что, а, вот тані кыдзи ставыс, то есть колӧ ставсӧ, как говорится, копать глубоко. Векыс поверхностно некор оз ков видзӧдны. Вот, и став рольясыс ӧткодя вӧчӧны. Но меным, ог тӧд мукӧдыслы, гашкӧ, мӧд нога, но меным сідз. А вот садьмин лёк настроениеӧн ли юрыд висьӧн, выспитчӧ нӧшта мыйкӧ. А сэні рытнас колӧ ворсны комедияын да сэні серавны сцена вылын. Вот эм кутшӧмкӧ гусятор артистъяслӧн, кыдз асьтӧ настроитны? Гашкӧ, мэтръяслӧн эм кутшӧмкӧ гусятор, но ме ас серти шуа. Вӧвлӧ часто сэтшӧмыс, мый мудзлан, асывнас садьмин, лёк ставыс, удж вылӧ локтін, тэнад жӧ репетиция всё равно эм. Сӧмын пыран сцена вылӧ, став лёксӧ колӧ кольны за кулисами. Ставсӧ. Но кыдз сійӧ кольны? Но вот, юрнад босьтан, ставсӧ тадзи шуан, мый вӧлі, сійӧ кольӧ сэтчӧ, сійӧ вӧлі гортын. Тані ме мӧд морт, тані ме абу Алёна Доронина, талун ме Маша. Ме Маша. Всё, ме пета, и ме ставсӧ вунӧда. И ола сійӧн, мый ӧні тані сцена вылас эм. Только сійӧн. Думайта сійӧ, вӧча сійӧ, сёрнита сійӧ йӧзкӧд, коді мекӧд дорся эм. И воспринимайта ставсӧ вот кыдзи ӧні эм. И ставсӧ вунӧда и кольӧ за кулисами. Сэсся бӧрнас спектакль помасис, мунін гортад, вот сэсся бӧра верман сійӧ ставсӧ переживайтны, да. Своё удовольствие. Да, да. Кымын кӧсъян. Ксения Мишарина гижӧ. Алёнушка, ыджыд чолӧм, зэв нимкодь аддзыны тэнӧ енбиа морт да мича ныв. Водзӧ вылӧ став бурсӧ, чолӧмала профессиональнӧй гажӧн. Аттьӧ, Ксения. И тэнӧ тшӧтш. И со нӧшта сэтшӧм юалӧм. Мыйла Алёна абу гастрольяс вылын? Ставӧн нин пӧ мунісны. Збыль, тіянлӧн театр Воркутаӧ муніс? Талун, да. Даже ӧні мунысьӧны. Сӧмын петісны, да. Сы вӧсна мый мунісны сійӧ спектакльясӧ, кытӧн ме ог ворс. Да, то есть чукӧртӧны мукӧд спектакльяс, и вӧвлӧ сэтшӧмыс, что тэ сэтчӧ просто он инмы. Ни ӧти спектакльӧ. Вот, и всё. И сійӧн вот сэсся водзӧ кольччан гортад. Но передача водзвыв ми сёрнитім, мый вӧлӧмкӧ, кор театр мунӧ гастрольяс вылӧ, локтӧ мӧд театр тіян сцена вылын, ворсӧ ӧні буретш тіян, да? Да. Петербургсӧ, Петербург, да. Владикавказ. Владикавказ, да. Да. Ворсны кутас. Тайӧ вежонсӧ тіян театр Воркутаын, а артистъяс, кодъяс эз мунны гастрольяс вылӧ, налӧн эм позянлун кад велӧдчыны. Да, да. И миян театр сетӧ сэтшӧм возможность. Да, предлагайтӧ, кодлӧн эм кад, шуасны, вот, эм повышение квалификации, ветлӧй, велӧдчӧй. И мед кадсӧ просто не кольтавны, мунан и велӧдчан. Кытӧн эм интерес тэнад, да? Ну, или кытчӧ колӧ, кытчӧ театр тэнӧ ыстӧ. Тэ кытчӧ? Тайӧ вежонсӧ муна хореография вылӧ велӧдчыны, если кӧ позьӧ сідзи шуны, да. Ага. Таӧдз велӧдчим, прӧйдитім курсъяс по сценической речи ГИТИС-ын, заочно. Ну, в смысле, онлайн. Вот. Тоже вывті интересно. Векыс сійӧ колӧ. Актёрскӧй профессия сійӧ сэтшӧм, мый если кӧ тэ институттӧ помалін и думайтан, мый, ну, всё, та вылын эштас, мый ме всё равно театрын ворса, ме ставсӧ тӧда. Сійӧ вывті ыджыд ошибка. Колӧ векыс велӧдчыны, векыс. Кадыс мунӧ, тэ туан, и мыйкӧ вунӧ, мыйкӧ вежсьӧ, и векыс колӧ велӧдчыны. И иначе сувтан места вылад, и сэсся и оз интереснӧ тэкӧд ло, и режиссёръясыд тэнӧ оз кутны водзӧ босьтны, и уджыд оз ло, и, в общем, сэсся всё. Пенсия вылӧ петкӧдасны вывті водз. Артмӧ, вот эм, шуам, кино снимайтӧмын эм кутшӧмкӧ тенденцияяс, да, выль мыйкӧ сэні, монтажыс выль ног, нӧшта мыйкӧ театрас. Татшӧм торйыс тшӧтш эм, либӧ театр тайӧ, да, академическӧй, шуам, всё. Но нет, миян выльторъясыс ӧні эмӧсь спектакльясын, допустим, сійӧ жӧ «Свадьба с приданымас», Выль направление, ми сэтӧн вывті уна йӧктам. И ог йӧктӧ русскӧй народнӧй, но песняясыс тӧ сійӧ жӧ, да, сэсся кинофильмсьыс, допустим, ми кинофильмас эм. Но ми йӧктам выль пӧлӧс направление в танцах. Брейк-дэнс. Ну, что-то вроде этого, да-да-да, что-то вроде этого. Аддзим мастерӧс, коді преподаёт этот вид танцев. Вот, ми сыкӧд занимайтчим, наверное, кык тӧлысь, гашкӧ, даже и унджык сійӧ миян тэчаліс танецъяс. Вот. Или, допустим, «Каштанкаын» миян детинаяс велӧдчисны ветлӧдлыны на этих, кыдзи сійӧ шусьӧ, абу катурны, а ыджыд сэтшӧм штукаяс, мый вылын строительяс потолокъяссӧ краситӧны. Ог тӧд даже, кыдзи сійӧ шунысӧ. Кутшӧмкӧ ходули. Ходульяс, да, кутшӧмкӧ ходули сямаяс, да. Вот, например, сійӧ. Вот кутшӧмкӧ выльторъяс, да, векыс, ну, понятно, мый сійӧ режиссёрсьыс мыйкӧ карӧ. Мый режиссёрыс шуас, сійӧ вот ми ставсӧ вӧчам. Но старайтчӧны как-то в ногу со временем, кыдз шуасны. Мыйкӧ интереснӧй. Мыйӧнкӧ пыр зрительсӧ, да, удивить. Удивляет. Ну да, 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 да. Медым интереснӧ вӧлі. Выль ходъяс. Выль ходъяс, да, корсьӧны. Но вот гастроли, да, шуам, тэ эн мун гастрольяс вылӧ, но тшӧтш ветлан. Вот гастрольыс кыдзкӧ отсалӧ артистыслы, либӧ тайӧ кыдз нӧшта ӧти нагрузка, да, дополнительнӧй нагрузка, либӧ ветлӧмыс, мӧд театръяс ветлӧмыс, мӧд зрительсӧ и мӧд каръясысь, мӧд нога, гашкӧ, видзӧдӧны, мӧд нога реагируйтӧны. Вот тайӧ мыйкӧ сетӧ? Да. Сы вӧсна мый кор ворсан ас карад, тӧдан, мый унаӧн тэнӧ, наверно, не тӧдӧны, волісны, видзӧдлісны театрӧ, да, всё равно эм кутшӧмкӧ круг лиц, коді часто ветлӧны театрӧ. Да, да, тэнӧ театралъяс. Тӧдасны, театралъяс, да, тӧдасны тэнӧ да мый да мый да. И быттьӧкӧ по-домашнему сійӧ сідзи, да? А кор мӧд карӧ мунан, тэнӧ сэні некоді оз тӧд, и тэ йӧзсӧ он тӧд, всё равно менталитетыс йӧзыслӧн быд карын аслас. Тэ он тӧд. И сценаыс мӧд, аслад сцена, сійӧ кыдз гортад. Ну, тэ гортад жӧ бура асьтӧ чувствуйтан, да? А гӧсьтӧ кор мунан, быттьӧкӧ кыдзкӧ, но абу гортад нин. Тан сійӧ жӧ. Сценаыс аслад, сійӧ аслад. Вот тэ гортад, тэ тані, тэ тан ставсӧ тӧдан, быд кӧртувкӧн да мый да. А сэні тэ нинӧм он тӧд, и йӧзыс ставыс мӧд. И всё равно сетӧ кутшӧмкӧ сэтшӧм, через напряжение тэ асьтӧ киад босьтан, и мукӧддырйиыс даже мӧд нога ворсан, и мыйкӧ мӧдтор аддзан роляд. Допустим, «Чайкаын» ми ветлім Мелеховоӧ, ми ульчин вообще ворсім сійӧ спектакльсӧ. Ывла вылын. Сэні кытӧн гижис Чеховыс тайӧс пьесасӧ. Дзик мӧд нога ставыс вӧлі. Эськӧ сійӧ жӧ ворсам, сійӧ жӧ актёръясыс, сійӧ жӧ кывъясыс, а ставыс дзик мӧд нога. И асьтӧ мӧд нога чувствуйтан. И бӧрынас вот сійӧ ощущениесӧ ме вайи татчӧ, и дзик мӧд нога куті ворсны. И меным сійӧ даже сэтшӧм удовольствие заводитіс вайны. Потому что таӧдз вӧлі быттьӧкӧ тані озджык менам ло, тані озджык сідз шу ли мый ли, эг гӧгӧрво. А вот сы бӧрти быттьӧкӧ ставыс сувтіс на свои места. Вот, так что мукӧддырйиыс даже это хорошо. Кор ветлан на гастроли мӧд городӧ. Ага, кыдз шуӧны, комфорт зонаысь петан. Да, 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 да. Сійӧ колӧ. Сійӧ, шуӧны, отсалӧ, да? Да. Ну, колӧ медводз пырны комфорт зонаысь. Аттьӧ, Алёна, миян кадыс лэбыштіс. Менам эм вӧлі юалӧм, кодӧс, буракӧ, сетӧны быд актёрлы, роль, кодӧс тэ кӧсъян эськӧ ворсны. Зэв дженьыда. Пока сэтшӧмыс абу. Пока сэтшӧмыс абу. Пока сэтшӧмыс абу. Ставыс водзын. Да, ставыс водзын. Да, нӧшта ӧтчыд чолӧмала театр лунӧн. Аттьӧ. Аттьӧ. Ну а телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, сёрниті Савин нима академическӧй театрын ворсысь Алёна Доронинакӧд. Аски тайӧ жӧ кадӧ паныдасям миян студияын. Став бурсӧ.